Tsali khu 221. Tsali khu 221. Tsali khu 77, 77. Hari, Jihova thezielie. Puo za kieliecie, themiako donu puo mhathoko pesishülie. Kelipie puo ki shülie, ketshe tsali chü puo ki shülie, nie puo mhatho u ngo cü pete pushülie. Puo za kemesau bu zayie chülie, Jihova pfhüyakezhako nu bu u neilie. Jihova mu puo kekuo pfhülie, puo zie pfhülie. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di tsiedo puo rüsuotuo keler pete kelushü mu zeliewe. Kerüsuo tei hau nu, Niepuu die se vor di kezashüketuo, uko Associate Pastor Enoli Viphretuonuo Sorhie. Siro tsiedo, uko donu u somia vor di uko ze kepekro ba. Gideon International India, Kohima Metro nunu vorkeba, kepethau Doctor Thepfudi Shühia, President North Camp Kohima, siro kepethau Kolatsalie Seyie, Treasurer North Camp Kohima, mu kepethapfü Razuninyo Shühia, kenei se di nieko zeliewe. Khinuo puotei khashü di, uko bu nu puotei kedzüyo puo sekecü chülietuo. Tsie uko pete keze di mechü tsali, khu 296 hau kelilietuo. Tsiedo tsali nu uko tashüketuo, eno Jisu Khrituo Khromo mu baza kese Eli Seyievinuo Tsikhanuo, tsie puotei khapie unie tsüshüya. Mira pete keze sie tha di kelilietuo. Tsie mhatsa se bu kesieso di puotei selietuo. Therieu nu Ketholeshü kephrü Dr. Khriesatalie Huomia bu Ketholeshü kewe nu phrüshü. Mu Enoli Keneirienuo T. Zachu bu Ketholeshü kesau nu phrüshü. Siro uko mhatho chükelieko, chüsa voketuoko, mu uko pete la theja chashüketuo, Eno Neisakuozo Khromo deacon, tsie kesieso di uko bu puotei selietuo. A tsiedo phrüshüketuou liro, Ketholeshü keweu, Tuokepra 21, khusokhu 12 nunu 25. Kesuo kechümia la thezhoko. Kehoupuorei mia vüshü di sü siata ro puo bu rei siatuo, derei puoe puo kenyü chü di chü mo. Sirei Ukepenuopfü thuo pie puo dzie nu shüta ro, ae puo bu themu chü ta volie kevi thechü puo khapie n tsüshütuo. Derei mia puoe puo kecürüdo se puo kenyü chü di mia kekreimia puo dukhri ro, puo bu siaketuo la noe a rüsuo ba geinu puo zetatuo. Kehoupuorei puo puo morei puo zuo vü ro puo bu sia zotuo. Kehoupuorei themia rügu ro, süu zewata zorei, morei süu ze tuo di ngulie zorei, kerügu pesietuo. Kehoupuorei puo puo morei puo zuo rüsekecüu pie kesia nu shütuo. Mia kenie kegei di mia puoe kecie pie kekreiu va morei puo duthe pie vüwa, mu puo siata mo, derei puo zünu zhüta. Sidi themiau la sie puo the pielie di chatuo rühoulie ro, mia kevüu bu mesatatuo. Puo bu puo thekiekecü la puotei pevokeshüko, mu puo thekie kesürho lotsokeshüko la sukecü rübei zotuo. Mia puoe sita pie puo dieu morei puo diepfü vüshü di puo dzie nunu siata ro, puo bu siaza ngulietuo. Derei puo dieu morei puo diepfü zha puo kenie rhei balie ro, puo bu siaza chülie lho. Puo dieu sü puo vietakecü la. Mia huo kegei sie di thenumia nunyi kepfüpfü puo bie pechüwa, sidi puo nuo krüta. Derei mha kekrei kesuo vor sa moro, puo bie pechükewau bu, thenupfü nupfüe pie puo gei keshü tuoi sutuo, mu puoe capiko thokeshü nu khashütuo. Mha kesuo huo vorta ro, noe thephou sü thephou khashütuo, themhi sü themhi, thehou sü thehou, thezie sü thezie, thephi sü thephi, mi kethe sü mi kethe, rüza sü rüza, kevü sü kevü ituo. Mathi 5:38 nunu 42 ketso. Mathi 5:38 nunu 42 ketso. Khepu kekelie dze. Nieko hi puo khe mhi puo, mu hu puo khe hu puo idi pukeshü silieta die. Derei a nie ki pushütuo, kesuo kechümia mese chü hie. Sikecü monyü mia puo nie n jo n zatsa vü ro, kekreitsa rei kerei la pie puo tsücie. Mu mhanu mia puo nie n bu lielie nyü di n ze kenya tuota ro n pfhe rei khashüwacie. Mu mia puo nie n kemvü chü di n ze mile do puo votuo ro puo ze kenie rei vocie. Kehoupuorei n ki mhacha ro kha puo tsücie, mu no mia n ki mha thepu nyü ro puo melie hie, tsüketso. Keze kenou rhelie di Niepuu ki kekhro chalietuo we. Kekhrie kemesatho kerhei Puo, n kekhrie ngukemezhie kezha la, no puotei kevi hau pie hieko tsü lashü di, hieko bu n ze di kerüchüliekevi, n ze di hieko khakesa pie n tsü lashükelie, no puotei kezha hau pie hieko ketsü la, hieko thetshe therhu zapuzayie pie n tsüshüya we. A Niepuu, n kepele chatha mu n kekhruo ze di, hieko tsiedo n phi nu ler di, a Niepuu n kerüsuo mhathoko sede liezie. Hako ha peteko la n pezie, khrukhre menenuo ikecü theja bu hieko zeketuoko la hieko thetshe pie n tsüshüya. Hieko krüta chüshükethau rei, no puo chü pekuoshü puo khruoshü puo khruohishükelie theja pie puo tsücie. Ketho kerhei die phrüpie hieko ze kezakelie nie rei, a Niepuu hieko bu hako geinu n kekhrie, n theja, n medoko si pesuokelie kekhruo pie hieko khruocie. Kelakelie Puo, noe japie hieko tsüshükecü, hieko bu khepu geinu lhou monyü, hieko bu kekhrie se di lhou morokesuo, hieko bu mia ngumezhieshü morokesuo, hieko bu no japie hieko ketsü theja süko sü se di, no hieko khrie mu hieko ngumezhieketuo tuoi di, hieko bu rei mia khrie mu mia ngumezhieshü morokesuo. No sikecü n ketho kerhei die nu hieko chathashü mu hieko khruohishüwe. Kekhrie Puo, mha hako ha peteko la hieko n pezie mu n za tsheya. Kekhrie Puo, no hieko kelekemedo pete kesiu, hieko nu kese di, hieko chü kesa pie n zayie nu shükelie kekhruo pie hieko khruocie. A Niepuu, noe japie nuonuoko ketsü theja se di, tsiedo ketshe nu shierei n zapu chütuo di, hie nuonuo kropuo u dodzü vüvor ba, süko süla rei n pezie. Ketshe hako nunu nuonuoko nu chü phripie n kekhrie dielielieketuo la, no japie nuonuoko tsüshücie. Siro tsie Niepuu no jakeshü theja se di, hieko associate pastorpfü, hieko kepethapfü Viphretuonuo, peso geinu kevor n die kesuo kerüle süko süse, ruopfü chü pekuokelie, ruopfü chü perheikelie, kelhou zho chü kemetso pie, n kepele chatha nu zapu nu tuo vor morokesuo la, no mhasi kevi theja pie puo ketsü hako ha se di, tsiedo nuonuoko ze kezashütuo di, puo dodzü pfü ler di, bakecü hau la rei n pezie. Kekhrie Puo, no puo kesekelieko mho gei rei, no n kemesa ruopfü kekuo mu theja pie puo tsüshü di, puo chüshü di, puo bu hako hanu n ketho geinu zapu chüshükelie, puo bu thepu di n zapu chüshükelie kekuo theja pie tsüshücie. Ngukemezhie Kepenuopfü, n kekhrie kidepuorei vi si, n kekhrie kezha la, no japie hieko tsü, mha puo bu rei hieko kevü kediwa mo, mha puo bu rei hieko chakha chüwa mo di, hieko bu n chatha kevi di ze di, kehou kengukelie ha la n pezie. Noe pushükecü tuoi di, kijü ha rei teipie teigei kemhieliecie idi, hieko bu chanukeshü n theja ha thie vor di, hieko tso di, hieko bu mha puo nu rei ketso pfhü ze keseta kemo, kemichie ze keseta kemo, a Niepuu mha puo bu rei hieko kehou kezieta mo di, hieko bu medo kevi kemhie, n chatha kevi kemhie di, n kerüsuo nu hie khapie n tsüshüliekezha hako la n pezie we. Kekhrie a Puo, n medoko kidepuorei vi si, no japie hieko ketsü, no hieko chü kemenekeshü, hieko bu rüli chü mhie keba teiso hako ha se di, n theja die keviko liepie hieko kelhou nu, hieko chü pekuo pfülie di, hieko bu kekhrie se di lhou vokelie, no kekhruo theja pie peteko tsüshü mu khruohishücie di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu n ki kekhruo theja chashüwe. Amen. Uko tsie Mikra 51 truismko ki rünyülietuo. Uko tsali kelishüketuo liro, You Are About to Climb kekra die nunu kelishütuo, süla a puotsa Kediuyo puo phrüshütuo. Ukepenuopfü mharhü gei thalie di, u michieko mhokuo lieketuo la u hükeshü tsali puo. We voketuo chau thuo re, we voketuo chau thuo cha kere puo mhie ba shierei, Ukepenuopfü kepeleu se tuoshü liro, süu we u chatha se kuokelie mu kemerüu zie rükrie kuokecü zakhra nu shüshütuo. Tsali hau dieyie kemeyieu liro, kenudo kebako pie u sietsa shüwa di, Ukepenuopfü chatha pelelie mu puo geinu kethepfu ngulie di tuoshü morokesuo u zo. Standing at a crossroads of faith and deepest fear, so afraid of failing if you move on from here. The road above is steep, but you're not giving up, 'cause God's about to take you to a brand new place of trust. Take a step of faith. It's time to move. Lay aside your fears and watch what God will do. There's victory ahead. That mountain's not too high. Friend, hold on, 'cause you're about to climb. Higher heights await you beyond what you have dreamed, and they're yours for the taking if you dare to believe. So leave your doubts behind. Let God make you brave. He has gone before you. He's already made a way. Take a step of faith. It's time to move. Lay aside your fears and watch what God will do. There's victory ahead. That mountain's not too high. Friend, hold on, 'cause you're about to climb. You may feel you can't go on, it just seems too hard. But put your hand in His, He will take you to the stars. Take a step of faith. It's time to move. Lay aside your fears and watch what God will do. There's victory ahead. That Tsie Kethodie ketherü di phrülietuo. Uko tsiedo phrülieketuo liro, Seyie Dze Kenieu, thuthe 35 khuso 1 nunu 19. Seyie Dze Kenieu, thuthe 35 khuso 1 nunu 19. Uko ketherü phrüke di thela nu pete kemetha phrütuo. U lieta liro a phrü rieshütuo. Puo tsügei tsayieu, tsie kevo nyieu nyiekelie. Joshua, Jihova la Jerusalem nu tsie kevo zhau pie balie. Ukoe thekhrü terieu nu zha 14 nhie tsie kevo kuonuou dukhrielie. Puoe kinu la sievoko pethoshü, mu Jihova kinu lietho la u chü thepfushü. Sidi puo Leviko, Israel pete kepethako, mu Jihova la mesaketuoko pete ki pushü di sie, kemesa dietsi dieko bu khapie Israel kediu David nuou Solomon-e chükeshü kiu nu bawalie. Nieko tsie we nie buka geinu sü pie sa morei vite, tsie nieko nie Kepenuopfü Jihova mu themia Israel lie chüliecie. Siro nie puonuoko kikru le di nie siezedzürie, nie themia mhatho kekrei chüketuoko kezapie kebako le di kemesa chü nu thaliecie. U puonuoko kikru kehoupuo bu rei Leviko saliecie. Süsie Joshua, tsie kevo nyieu la themia vorkeba pete la mha khapie themiako tsüshü. Khunuo kro nunu tekuonuo mu temvünuo 30,000, mu thudo 3,000, hako kediu vie nunu zo. Zekaria mu Jehiel, Kepenuopfü kinu mha keseyakezhako, tsie kevo sepra se uko ketsü tekuonuo mu temvünuo 2,600, mu thudo 300. Konania rei, Shemaya rei, siro Nethanel, mu puo siezedzürieko Hashabia, tsiu Jeiel mu Jozabad, Leviko kezhakoe khapie Leviko ketsü, tsie kevo sepra nu tekuonuo mu temvünuo 500, mu thudo 500. Sidi uko tsie kevo kuonuou dukhrielie, siro zievokoe süko kinu liekelie thezieu kegeshü kethaki Levikoe puo zhü lhowa. Siro uko Mosa leshüdau nu thupie ketuo tuoi, u puonuo kikru le di kezha se keba themia uko yakezha voketuo la kethe rüsuo chüketuoko kha rei pie balie. Thudoko rei se sükemhie chülie. Thezho nu tuoi di uko tsie kevo kuonuou mi nu hulie, siro uko mha kemesa khakeshüko we pie li kezha nu rei kecü nu rei süko chalie di se vo di themia pete tsü mhamhashü. Uko thuo uko la mu zievoko la mha keselie. Kekreilamonyü Aron Mosa nuoyie zievokoe kethe rüsuo khakeshü mu chüsuo vieko chü di zi. Süla Levikoe uko thuo uko la mu zievo la mha keselie. Aron Mosa nuoyieko. David siro Asaf mu Heman tsiu kediu siedze kengu Jeduthun diekhakeshüu ze di Asaf nuonuo tsali kechükoe u tha nu thalie. Siro kikha kepfhekoe kharu u tse nu thalie. Uko mhathou chü morei vi, uko siezedzürie Levikoe uko la mha keseshüwaketa la. Kediu Joshua diekhakeshüu kemhie di, siekevo pebalie, mu kethe rüsuoko chüpie, Jihova rüsuo ba kishüketuo la. Süteiki Israelmia vorkebako ciekevo balie mu khrie sakemo niekhrüdanieu zha 7 ze vo. Siedzekesiu Samuel teiki Jihova nu ciekevo pie bakecü sü tuoi chü mo zo. Israel kediuko Joshua, sievoko mu Leviko, siro Juda mu Israel vorkeba pete mu Jerusalem nu kelhouko hakemhie di ciekevo ze shü mo zo pete. Ciekevo zha hau Joshua di kelie cie 18 cie balie. Uko kepukeshü kemhie, uko somia Gideon International India, Kohima Camp Metro nunu vor ba, cie puotei minute 5 khapie uko tsüshüya. Jisu Khrista za nu kenei se di nieko kelushüya. Siro Gideon International Kohima Metro za nu rei nieko kelushüya we. Gideon hauha liro, teicie 1899 cie sedelie, mu teicie 1961 krücie Mumbai nu vorlie. Siro Nagaland nu liro teicie 1973 cie vorlie. Mu Khedi kehou nunu kepethau Doctor Satuo mu di salie, puo nie rei hanu member chü di keriethomia chü di mhachü vor chü. Mu uko kerie teiki liro keze kenou si se di hauha pfü mu pie vorkecü Gideon history nu ngulie. Mu süla tsiedo rei vorkecü kenei sü se di puo nuonuoko rei pesishüya. Siro si vor rei cie kepethau Shürhozelie, kepethau Seyiekolie, a rei la party life member chülie di Gideon hanu mhachü ba, süla kenei rei sü se di kepushüya. Mu tsiedo vorkelie hanu ha, Khedi kehou hanunu kerie chü di Gideon hauha sedeshü UBC puonie, süla tsie rei hanunu themia kekra la party mhachüshüketuo merü ba we. Gideon International we association we kedipuo ga idi ketso shie liro, idi pu liro, Gideon International liro association liro, sorkari kan chüyakezhako, Khristanmia sorkari kan chüyakezhako, mu Khristanmia business chüyakezhako, theli the chüyakezhako, keze krükrotho di Bible hau print chüpie, methuo di pelekecümia rei, peleko momia rei tsüyakezhau se Gideon International siya. Bible Society hau themia kekra rei pie se di kevaya. Derei Bible Society liro, vor di kehou nu zapu chüshü, kehou we puo khruohi shü liro, süko se di Bible print chülie di kepelemiako ki meyie di zeshüya. Derei Gideon International liro, pete free peleko momia la pekuo di mhachüyakezha sü chü we. Gideon International liro kehou pele seya, mu süla kehou kekhruohi, pastor kekhruohi, pastor kekhruohi se di puoe ler di member shülieya. Süla tsie Gideon International liro seyie 200 nu voliete. Mu mia 250,000 puo tsüphrü parliete. Mu Bible hayo ha second 2 nu 5 kezashülie ba. Billion 2 kijü nu kezashüwate. Mu n zü sie liro crore 1 India nu kezalie. Derei Indiamia population crore 140 ba. Süla cierei kekra khasa sü morosuo bakecü sürei se di nieko ki pushüya. Gideon we puo kemerü kedipuo ga liro Gideon we miapuorei ze di vor di Jisu bu puo kelakelieu chükelie zo. Süla Gideon we kimhie di sü chülieya ga liro, Gideon liro hauha se di Bible hau se di hotel nu shüshüya. Kenieu liro hau se di jail nu shüya, hospitalko nu shüya, sie leshükiko nu mu collegeko nu shüshüya. Army campko nu shüya, a tuotuo, derei puotei keca la süko se kepekielie hote. Mu hai geinu sidi themia ruopfü kekra kelalie zhü. A cuo wa National Convention nu Mumbai nu ke. Mu hanu Shekhar, nieko TV nu puo ngu batuo. Dieliekevi kepetha kemeyie semia puo, puoe pushükecü, a ro Brahminmia, a Hindumia Brahminmia mu, a liro Kepenuopfü million kekra peleya, süla mia a bu Jisu pele nu keshü ki, Jisu se morei vi a million kekra ba idi pu shi. Derei khunhie puo, Gideonko Green Bible yo puo puo tsükeshü ki, puoe suo phra di Jisu peleliete di si. Mu tsie Mumbai city-u liro, puoe mhachü pezha se bakecü, sorry, u nei thorkecü sü chü. Sie, kekrei puo la liro, ketimia puo, puo testimony pushükecü u nou mezhie thor zo. Puoe meze meluakecü la, puo kimiapfü dukhriata. Puo kediki nu ba, la mhapuorei chülie suo bakecü ki, khunhie puo Gideon Bible hayo vo puo tsolie. Puoe hako geinu Jisu Khrista silieta. Süla puoe sidi parkelie ki, par di kehou pesielie, kehou chü pezha selie, mu puo testimony pushükecü. Hanu teicü Gideon Bible hayo ha, a kimia dukhriakecü mhodzü vor a tsolie shie, cierei a kimia haki a ze thatuo mu ru kecü sü pushü. Sie leshüki nu nhie kephrümia yo puo dze sa pushütuo. Kephrünuo hau ha liro, kekramia kia di liro, divorce kecü, kekhokeva cü kra thor. Süla puo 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 zuo nie ro, kekhokevata. Mu puo bu puo puo zeta shi. Re puotei huo shie puo puo liro thenulie lieta. Mu sidi kikru we puo pese thor ra. Sidi puo ketsepie puo zuo kethopfü ki shü. Puo zuo kethopfü ki shükecü ki, puo zuo rei puo melieta. Mu sikecü la, puoe puo nou suo se di sie sü, a kerhei ro hau, pekakecü zote, puo thela shütatuo kecü sünu süle. Derei sikecü ki, puoe Gideonko Bible puo kha vo kecü süsü, phrülie kelhalie ro, Tsaliko 27:10 hau ngulie di, puoe puo nou luolie shi, mu thi di themia. A puo mu a zuo a khakawa ki, Jihova a chüpielietuo, ikecü hau ngulie di shie, puoe puo nei thor ra mu sidi, puoe sier themia kevimia chülie kecü süsü pushü. Gideon we, süla Bible die hauha, Johan 6:63 nu, pushükecü kemhie di, a pukeshü a dieu we kerhei mu ruopfü si. Süla hau khashü la liro puo thuomia kelalieya si. Isaiah 55 verse 11. Süla a tie nu kepau a dieu rei situo. Methuo di la a ki vorlie lho. A puo bu chünukeshü, rakeshü chü tuolie di vortuo. Isü. Süla heart of Gideon, heart and soul of Gideon liro Bible hau print chülie di pie se mia tsüya. Sidi mia bu sü geinu themia kekra, thenumia rei, thepfumia rei, phichümia kekra rei, Gideon Bible hau geinu rüdilie di Jisu Khrista silie zhü. Mu kimhie di pfhü pfhülieya ga liro, hieko tsiedo vor di testimony hau pukeshü ki, hieko pelekecü Kemesa Ruopfü we vi rei suo rei mia puo, morei mia puo nu chüshütuo. Mu süla hieko kehou tsita liro, pa di ketie thatuo, themia kehoupuorei Bible hau rüka mepfüya, rüka 40ya. Süla Bible puo khashütuo liro, süsü khashülie vi. Hieko sü pielietuo, ushersko rei hieko khruohishülie vi. Morei hieko Gideon vorkebako pa di pfhe tha di süsü pielie vi. Süla kehoupuorei sü chüshülie vi, kecü sü se di kezashüya. Mu Gideon hauha geinu tsie kijüu we, the Khristanmia vorliekelhoko nu zo shierei, siro pastormiako vorlie lhoketako nu, missionary vorlie lhoketako nu, kekra kijüu penyüpie Jihova vie chüliekezhü hi testimony ba we. Mu süla tsiedo nieko ki vorkecü, kehou ha liro, mia ruopfü kelakecü, kekhotho nu chülietuokecü we süsü pele ba. Mu keriethomia kecü la, cierei la par di, krüta chülie, thepie pfülie di, mhachüshü morosuokecü, we süsü tsiedo se vor di nieko chieshüya. Mu Daniel 12:3 nu liro, süla mhakesimia bu teigei kezie mhie zietatuo. Mu mia kekra chathapie kemetho nu shükeliemiako, kechachie mu kechachie themvü mhie zietatuo si. Mathi 24:35 nu liro, tei mu kijü jütatuo derei a diekoe mhakipuorei jütalie lho si. Mathi 16:26 nu ro, mia puoe kijü pete prapie puo vie chülie rei, puo ruopfü peka pejüwa ro, puo kedipuo pie se puo phou sü chülietuo mu, kecü sü pushü. Süla kehou business, kehou mhatho kezhatho kituo ga, kehou business kekhotho kituo ga, tsiedo sidi nieko ketsoshü liro, kekreikecü pu nu hie. Derei kehou business kekhotho liro, mia puo ruopfü kelakeshü we. Süla, no n ki vi se ba rei, no n ga rei vi se ba rei, no mhanya via vi se ba zo shierei, süko n ze di teigei kholie lho. Derei no Gideon Bible puo ketseshü di mia puo ruopfü kelaliekecü nhie, puorei vo teigei nu Jisu a puo la thie, n silie di vorlie le di n thezie tuo we. Narayana nuoko themia kekra puo si batuo. Puoe vi rei suo rei teigei vokelie ki, supuo Gideon Bible puo tsüshü, puo suo Jisu ki ketsotuo kecü puya. Süla u nei u nou mese we, Pesikeshü 3:8 nu liro, a mia puorei khawaliekelho ki kha puo khrüpie nieko tsü ho si. Thie Kepenuopfü kikha hau khrüpie Gideonko rei tsüshü, mu kehou Khediko rei tsüshü we. Niepuu bu jashü di, u kehou ha bu la par di, Gideon hanu rei mhachü mu, mia ruopfü rei kekra kelashücie kecü sü se di kepushüya. Mu thela nu, mhatsa se nu, noe Gideon khruohishülie vi. Puo liro, no kecha nu Gideon ministry hau khruohishülie vi. Kenieu liro, noe membership shü di, business kechümia, morei kam kechümia, kehoupuorei membership shü di hauha khruohishülie vi. Seu liro, noe süko chülie mo zo shierei n kishükinyi pie se di ministry hau khruohishülie vi we. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chüliecie. Tsie Niepuu za nu se kevorko kengulietuo. Tsiedo tsalie chüshü kebako liro Senior CE. Mha kengulieta liro chalieko bu haki khorlie mu Eno Visethie Mere deacon bu kethezie khashülietuo. Keze kenyü rei ba di Niepuu ki kekhruo chatuo. A pete chükeshü kekhrie Kepenuopfü, mhatho keviko la n pezie. Hieko bu mhatho keviko nu lhou di mhachü di, hieko kinyi, hieko viera, nyako se tuoyakezhako la n pezie we. Hieko seketuo pete n vie zo we. No jakeshü la n pezie. Hieko bu n za nu mha kengu n thezie di lhou sakelie chücie. Kengukelie pete mho n theja khashü. Unei sie di share zhapu chükeshü pete mho n theja khashücie. Hieko thachü tsü la mha peteko khapie n peleshü di, Jisu Khrista za nu Puo Jihova n ki kekhruo theja chüshüwe. Amen. Tsie kepesikecü tei puo pie kehou kethupfü tsüshütuo. Jisu Khrista ukelakelie za nu kenei se peteko kelhou lashüya. Tsiedo Gideon Ministryko se kepesikeshü kemhie di, uko mha kengukelieko se di uko tsüshüketuo se pesishüya. Ndu mission zadu dou rüve Hemrem nu vote, sodu la kinu vortatuo. Süsie Doctor Rukovilie Sachü mu puo kezemia kro puo, tsiedo Kuda Village Baptist Church nu zapu chüte, rüve chüketa peteko kecha nu uko va rükra bacie. Khriesarü kerükako 7 zha 21 nunu 23 ketso dieliekevi razhü batuo zhie. Süla khriesarüko bu sürho ba di puotei hau nu kepekro phreshünuya. Siro kepekrolie kevimia bu nie za khapie thepie kepfüko dzie nu süsünu se pesishüwe. Thepfuko krotho rei 7 zha 27 nunu 29 ketso razhü chütuo ba. Hau la tsiedo kehou sie zaru leshü registration form thepie kepfüko dzie nunu ngulieketuo se pesishüya. Süsie zhiephie zha 11 kethezie nyi kehou teiu nu, thepfuko krothoe tsali kehou puo keseshüketuo la, sohi ba 5 di puotie ki kehouki nunu tsali dodzüketuo se thepfuko pete kieshüwe. Khedi die se par bate süla nie kehoupuorei pielie di se vo phrüshü mu theja nguliecie. Vorketuo zha kecha kehou teiu nu, nko kehouki chüketuo la chatuo, mia peteko kie lashüya. Süsie vorketuo Niepuu zadu liro, pastormia Dzevi Teisozha, hadu Enoli Kezhalienuo Kesiezie Niepuu die se kezashütuo, kecha chü ba di peteko la vor theja ngu phrelie thienyü, nieko pezie. Uko diekepu teiu nu kerliete, kepukeshü kemhie, tsiedo Niepuu die se vor di kezashüketuo, Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor, tsie puotei khapie puo tsüshüya. Jisu Khrista a rhakelieu za nu, kenei se di vorkeba pete kelhou shüyawe. Jisu kijüthou geinu mia pethakeshü, the Sermon on the Mount, kepetha die hako thie mehoshü liro, themia u nou le kekreikecü se di kepetha die hako gei thakecü ngulieya. Kro puo liro, kepetha die hako se sa morei vite ikecü nou le sidi leya. Kekreilamonyü ukoe pukecü, kepetha die hako mho kekhrie vorketa la nu, kekhrie ngukemezhie bata liro, thezho puo bu la ler di u phapfükecü puo ba motakecü, süu puotou motakecü kele süsü se di nu, thie Jisu kijüthou geinu mia pethakeshü kepetha die hako se sa morei vite le ikecü nou le süsü se di lhouya. Mu ukoe sidi kekhrie se di mha pete pepi. Kekhrie bu uko mhatho mhachü chükecü nu, mia ze keperokecü nu, kekhrie rübei se di mha pete kekhakecü chü. Kro kekrei puo liro, thezho kepetha die hakoe vithor ketho zo. Derei sükoe Kepenuopfü Khrista geinu kelakelie pie u tsükeshü hako ze di, keperokecü puorei ba mokecü le. Sidi thezho hakoe vithor ketho sü puothuo kreikhrokecü thezho kro puo. Derei la ler di Jisu Khrista u kelakelie mhatho sü ze kekreituokecü le. Sidi ukoe pukecü thezho hako süla thie kelhou hau nu puo ba ba mote idi le. Kro kekrei puo liro, kepethadie hako vithor ketho zo. Derei Jisu Khrista geinu kelakelie pie u tsükeshü sü pele motakecü, Jisu Khrista liepie u vie chülie motakecü kro sikecü kro puo nyi. Mu kro hau nu we, uko puo dze kepu meyakecü mhie, sodu puo kepenuo teisozha nyiketuo Mahatma Gandhi rei kro hau ze di, Sermon on the Mount, Jisu kijüthou geinu mia pethakeshü die hakoe vithor, zivithor zo, puo tuothor zo, derei Jisu Khrista liepie puo vie chülie mo. Jisu kijüthou geinu mia pethakeshü die hako Mathi leshü nu mehoshü liro, thuthe 5, 6 mu 7 nu thupie tuo di ngulie. Jisue puo kedi rüvie puo chü vorkecü hanu, puo kedi rüvie nu lhoukecü themiakoe zhorüli hako se di lhou morosuokecü puoe süla nu, thezho hako, kepethadie hako khashü. Mu Jisue puo kedi rüvie dze pukeshü ki, kijü nu kedi rüvie kekreiko zho ki kreituokecü se di nu mia ki pushü. Kijü nu kedi rüvie kekreiko la we, kenyiko theja kepfütho idi putuo nhie, derei Jisue ketsopfüko, ko kemoko theja kepfütho a kedi rüvie nu idi pu. Kijü nu kedi rüviekoe u neiyakezhako sü theja kepfütho le idi putuo, derei Jisu la we krayakezhako theja kepfütho idi puo kedi rüvie nu zhorüli hako se di pushü. Khrista pelelieketa pete, puo nuonuo chükelie pete, puo siedzi chüketa pete, puo kedi rüvieu nu lerliete. Mu kedi rüvie hau nu lerkelie zhorüli hako rei pie u vie chüte. Süla chatha hako, Jisu Khrista kijüthou geinu mia pethakeshü chatha hako zelie liro, we Khristamia chülietuo ikecüu mote. Derei we Khristamia chüyakezha la nu, Khristamia takecü la nu zhorüli hako u viete idi we sü pulie vi. Mathi 5:3 nu Jisue puo mia pethakeshü, puo sede nu puo pukeshü, Ruopfü kitsa ketsopfüko theja kepfütho idi puo pushü. Ruopfü kitsa ketsopfümia chülie liro no theja pfülietuo imo. Derei Ruopfü kitsa theja kepfükoe Ruopfü kitsa ketsopfümia chüya ikecü. Puoca we thie Jisu geinu puo kedi rüvie hanu lerlieketa zhorüli hakoe u vietakecü puoe sü se di sede chüshü. Süla thie Jisu Khrista kelakelie pie u tsükeshü hau pie u vie chülieta liro, puoe pethakeshü zho hako thie u mhodzü ki se morei vite ikecü die puorei ba mote. Morei u mhodzü ki die hako, puo la u la puoca jükecü, irrelevant takecü, sikecü die puorei ba mo. Morei thezho hako zelie lho le, rethor zo le ikecü die puorei ba mo. Khrista kedi rüvie nu a kepu la thate, derei Khrista kedi rüvie nu lerkelie pete thezho hau u viete we. Tsiedo keze di, noule hau se di, uko tsiedo keze di, Jisu Khrista kijüthou geinu mia pethakeshü diecae puo mehoshünyütuo, Mathi 5:38 nunu 42 ki, Mathi 5:38 nunu 42 ki, khepu kelie dze pupie tuo di ngulie. Thuthe hau liro, Jisue puo kepetha die nu, Ketholeshü Keweu nu thezho kro puo, bie kemeti lashü, mu kemeti lashükecü ko donu puo. Mu Mathi 5:21 nunu sede di puoe, nieko thiedzü sikecü pu, nieko thiedzü Ketholeshü Keweu nue thezhoko sikecü pu, derei a nieko ki hakemhie di puya le ikecü thezho ca kekreikecü pengou mu kemeti lakeshü ngulie. Puoe nupfhü nuyie dze pu, puoe pie kechümia dze pu, rüse dze pu, kekho kevakecü dze pu, sidi ler di puoe khepulie hienukecü khepukelie dze pu, mu hau nu kiüdi Jisu bu hakemhiekecü puta ga liro, Mathi 5:20 nu, Jisue thezho-u dze pu, thezho-u dze pu di puoe, kekreilamonyü a nieko ki pu toushütuo, nie thezho kepethako mu Farisiko ki miathokuo mo liro, nie mhakipuorei teigei kedi nu lelie kenjü zokecü. Thezho kepethako mu Farisikoe uthuo thezho-u se di nu miatholiekevi u rhie chü di lhoutuota kecü la nu, Jisue puo bu die hako se di nu uko thezho-u ca va cha pevi lashükecü. Puoe Khrista geinu thezho-u chü kemetishü mu Khrista geinu thezho-u chü tseishütakecü se di puo themiako ki pushü. Khepukelie hau putuo liro themia la mha keretho puo mu themia teisonhie uko hau ze di kesü zhükecü u zhorüli puo. Keze di mehoshükhe, khuso 38 nu, nieko mhi puo khe mhi puo mu hu puo khe hu puo idi pukeshü silieta die, isi. Thezho hau liro, Ketholeshü dze phrüyakezhamia pukecü thezho hau puoca vacha kekrütuokecü, kekratho puo si. Mu sidi, tsie ketso rei themiako thezho hau ca vacha kekrü se di nu, se di u keya chü, se di u mezhü pfhütuoyakezha thezho puo. An eye for an eye and a tooth for a tooth. Mu Farisiko mu thezho kepethako rei thezho hau se kekrü di, se di puotoulie mo di, se di uthuo u mezhü pfhüketuo mhatho puo chü. Thezho hau liro phrükeshü kemhie di, Ketholeshü Keweu nu phrükeshü kemhie di, Tuo Kepra 21 ki thupie tuo di ngulie. Pulakeshü 19:21 ki thupie tuo di ngulie. Levimiako 24:20 ki ngulietuo. Thezho hau khakeshü Kepenuopfü khapie capi kechümia tsü si, capi kechümia tsü. Mu uko bu capi chükecü ki ketuca se di nu capi chülieketuo la thezho hau khashü. Miapuorei pejo keyiewa molieketuo la, morei miapuorei pejo tso molieketuo la nu thezho hau khashü. Mu thezho hau khakeshü kesuo kechüu petsalieketuo la nu thezho hau khashü si. Mu thezho hau therie nu thezho kevi puo. Thezho hau thezho kevi puo mu hau geinu theca kevi kekra pepipie themia tsülieyakecü ngu. Derei thezho hau pie capimia bu seketuo zho puo, mechü nu se di capimia bu se di thezho pepiketuo zho puo, themiakoe se di uthuo u vie, uthuo u zazü pfhükecü, uthuo u mezhü pfhükecü, uthuo se di u khepulieliekevi mhatho puo chüketa la nu, Jisu Khrista bu nu hau ca va cha kesa lakeshü ngulie. Thezho haue pa di chazou nu public se di nu zapu chüketuo vie puo. Derei thie ukoe se di uthuo mia ze keperokecü nu se di uthuo u vie chü di nu u nie pepi batakecü la nu Jisu bu hau se pushü. Sidi puoe lashü di 39 nu, derei a nie ki pushütuo, kesuo kechümia mese chü hie, idi pushü. Kesuo kechümia mese chü hie. Kesuo kechümia mhie di nieko khepulie hiecie. Derei ngukemezhieu se di kesuou ki kuoliecie. ngukemezhieu mho khepu lie mo di ngukemezhieu bu khepu mho baliecie kecü Jisue pushü. Siro puo hau pukecü ki, kesuokecümia sieza ngu zhü mo idi pu bate me, idi we ketsotalie vi. Pacifistko, morei pacifism hau kele seyakezhakoe, ukoe mha pete rei keze kevi se di nu puo thela chüliecie, mha pete rei keze kevi nunu pepi shüliecie ikecü kele süu se di mharhüya. Mu sidi uko nu le hau nu, uko vo di thie policemia morei dienya kecükecü, army, rüna rügu bakecü, hako rei puorei se morei vi ikecü, die sikecü ketso pu votayakecü ngu. Derei Jisue hanu pukecü ki, mha kesuokecümia bu puo zhakhra ngu zhü zo. Derei nieko zhakhra pie puo tsükeshü ki, n khepuliekevi nu le süu se di mhachüta hiecie ikecü süu se di puo themiako ki pushü. Thakie puo thie kesuokecümia puo zhakhra ngu zhü zo kecü thakie puo n kinu kerügumia puo ler di mha rügu ler. Mu noe puo mha rügu ler kecü ki no puo telie. Puo teliekelie ki kerügue, a ngumezhie di a kejo vashücie, a chü sa lhote le idi n ki puo mezhie melokeshü ki, noe puo ngumezhieta, sidi puo kejo vashüwa, puo khashüwa, süsie zhü puo la le di n zanuo ki nu mha rügulie, no n zanuo khrie mote. Süla kerügu telie, puo n ki, puo mezhie melota liro, puo kejo vashü puo tsüshücie, puo khrieshücie. Mu mia puoe pukecü, mhacha rei pie puo tsüshücie ikecü, süketso rei voshücie. Derei no sükinu policeko kieshü di puo bu vor di, uko bu vor di puo te ze tuotacie. Kekreilamonyü thenieu uko dzie nu pepiketuoe sü kemezhütho zokecü la. Mha kesuokecümia puo zhakhra nyi zo. Derei kesuokecümia mese chü hiecie kecü Ketholeshü u ki pushü, khepu mo di ngukemezhie hau ca pukeshü Jisu Khrista, ca die nunu pukeshü ngulie. Ca puo liro, khuso 39 nu ngukelie. Sikecüu monyü mia puonie n zo n zhaca vü ro, kekreitsa rei kerei la pie puo tsücie ikecü. N jo vükeshü hau, u jo vükeshü hau, hi zo di Jisu süpie u jo vükecü hau pu ba mo si. Derei u jo vükecü hau, u dzie puo sietsa hatsa pie u jo vükeshü hau dze pu ba si. Mu Judamia la nu mhatho hau, u dzie puo sietsa haha se di u vükeshü hau liro, u pesethokecü mhatho puo, u kengathokecü mhatho puo si. Süla n jo vükeshü hau chükecüu la nu pu ba mo, derei mia n vükecü, n bie pechükecü süu la nu pu ba mo, derei mia n kenga, mia n the pesuokeshü ki, no mia kenga la hiecie, no n khepulie la hiecie ikecü süu dze nunu hau pu ba si. Mia bu n vükeshü ki kemekrei di n jo kekreiu rei kerei la pie mia tsücie. Mia n kengakeshü ki, mia n pesekecü ki, mia kenga, mia pese la hiecie ikecü zho hau khapie puo kepelemiako tsü. Mu haki hau lekeshü ki, di siro thie, u thuo u yakelie self defense hau puo ba ba mote me. Morei mia peseyakezhako bu ci zo di mha kesuo chü ba zotuo me ikecü ketsotalie vi. Mo zo we, Khristamia rei u thuo u yakelie chüwe chü morosuo zo. Morei u pese pemvü kezhako perhie. Mia pese pemvüyakezhako perhie, mu u peseyakezhako zazü pfhüketuo süwe u mese zo. Derei Jisu Khrista kelhou mehoshükhe, puoe puo kelhou nu, mia Jisu süpie puo vükeshü ki, mia puo kengakecü ki puoe kemekrei zi zotie. Puoe la sie di puo khie puketuo puo mhapuorei pu mo zo. Mu derei puoe la ler di puo kiu nu, themia ler di sünu thelhi the chüketa ki puoe puo nei mo sietakecü uko rei ngu zo, phrülieya, sü phrülieya. Mu puoe nhicuko bu puo ki vor mokeshü ki puoe uko bu vorliecie idi uko ki pu lakeshü. Hakemhie di puoe puo mezhü pu la siekecü tei rei ba zo. Derei thie, mia u pesekecü ki, mia u kengakecü ki, u nou yie se di nu khepulie la hie khe, u nou yie se di nu mia kenga la hie khe, ngukemezhieu bu u khruohipie hanu thalie khe kecü pu. Kenieu liro, dienyakecü nu, therieu nu ro mia u pese, u gei, u pechüketa ki, u bu sünu thalie nukecü pu. Mu kekreiu nu liro, mia u vienya ra pie u vie chülie nyü di, u pesekecü ki u bu khepulie hie nukecü pu. Khuso khedieu nu, mu mhanu mia puonie n bu lielielie nyü di n ze kenyatuo ta ro, n pfhe rei khashüwacie isi. Jisu teiki u pfhe pie mia tsükecü, morei mia puo pfhe piekelie hau, mha kemeyie se mha kezhatho puo si. Mu Tuo Kepra 22, 26, 27 nu rei pukecü, no mia puo pfhe pielieta liro, tei zita kemo nu no kela la pie puo tsüwacie ikecü thezo sü rei khapie ba di ngulie. Kekreilamonyü pfhedzie haue themia süe pfhedzie süu se di puo theva tei si tei chü lerkelie ki puoe puo se di puo pfhe pele pie baketuo vie puo kecü la nu. Derei dienya nu kuolieta ro, no n bu lie pie mia puo tsüwalie vi. No mia n bu lie le di puo nu seketuo bu lieu chata liro, no pie puo tsüwalie vi. Derei themia süe n pfhe chaketuo puo mezhü puorei ba mo. Derei Jisue u bu nu n pfhe rei khashü morosuota liro, khashüwacie, puoca u mezhü batuo rei, pejüwa morosuota liro, u bu sünu rei phishü morokesuo, khepulie motakecü, u mezhü nu tha di, a mezhü ba zo, a mezhü hau theze tsapfü di nu, khepulielieketuo sü keleu monyü, no n mezhü batuo zorei sü khashüwa di, khepulie motacie ikecü pushü. Ca seu liro, n kemekecü nu mile do kenieu tuoshücie ikecü, n kemekecü nu mile do kenieu rei tuoshücie. Mu mia puonie n keme chü di n ze mile do puo votuo ro, puo ze kenie rei vocie. Judako hateiki Rommia khrükhro lhou, mu Rommia zho puo liro, Rommia chüpahikoe kehouki puorei Judamia puo ngulie liro puo khalie. Sidi puo keme chü di puo bu puo likhuo morei puo vienya pfü mile do puo tuo voketuo thezho baya si. Mu hau we uko chümeyakezha zho puo. Mathi 27:32 nu, Jisu gu tuo kezhü ki, puo ze vo kezhü ki, uko Simeon kecümia puo khalie di puo bu Jisu Khrista krus pie vokecü Ketholeshü nu rei thupie tuo di uko ngulie. Mu u keme chükecü hau, uko la resekecü mhatho puo. Mia bu u keme chü di mhatho puo chükecü rethor. Derei sümhorei, u ngumvümia puo bu u keme chü, sümhonu puo pieu pfü la di tuo la voketuo mha keretho puo. Derei Jisu Khristae uko ki panya para mo zo di tuoshücie. No mile do puo tuo votuo kecü hau panya para moto zo di tuo vo tsoshü. Tsokelie ki kekrei puo sa tuo sa voshücie, mile do kenieu sa tuo sa voshücie. No chü morokesuou mhorei kekhrie la nu sükezie chüshücie. Chü kemorokesuo hayo rübei se di nu u chakha chü, chü morokesuo hau nunu, u thela chüwa hiecie. Derei kekhrie la nu no mile do kenieu rei tuo sashücie ikecü pu. Mia puo pukecü, no mile do kerieu chü tuo tsiwata liro, likhuou kelhoupie chüpahiu phi ki khashüwa, sidi mhi pekhriepie sie di nu puo mehowalie vi, tsite ho, tsüketso zo ho, ikecü, no sidi puwa rei, puo mhapuorei pupie, n pu lalieketuo ba ba mo, n mezhü tsüki ketso zo, n mhathoe tsüketso zo. Derei no mile do kenieu, n nei sie zo di, mile do kenieu tuo vokeshü geinu, n kemvükecüu mote, derei chie we kekhrie se di no tuoshüte. Mu mile do kenie hau, n la theja tei puo chütuo. Mile do kenie hau, chüpahiu la theja tei puo chütuo. Mile do kenie hau, n nie ngukebako la theja tei puo chütuo, isi. Khiepulie mokecü, u meseu nu, chüwa di tsite ho, tsüketso zo ho, ikecüu mo we, tuo kehie sashü morokesuo, tuo sashü morokesuo, kekhrie geinu tuo sashü morokesuo pu we. Cha dieu liro, n ki chakeshüko tsüshücie ikecü pu. Mhasidie 3:27, 28 nu, kevi pie ngulie kezhümia ketsü kethewa hie. N dzie nu süu chüliekevi kekuo keba ki, no chülie vi ba ro n zanuou ki, vo di sodunu vorlie, sodunu khashütuo, ikecü pu hie, idi Ketholeshü u ki pushü. No chüliekeviu nu kekhruohishüliecie. No chüliekeviu nu kekhruohishüliecie. Khakeshüu nu me, tuokeshüu nu me, süki rüka dze rübei pu ba mo we, derei no chüliekeviu nu kekhruohishükhe. Uthuo chakebako thuo ngulie sürei morei kekhruohishünukecü. Chakebamia, n la no khapie u tsüshüwa di, n kemevi puorei ngulie motalie vi, derei khashücie, ikecü Ketholeshü u ki pushü. N thepesuo tuokezhamia huo, vor di n ki mhacha balie vi, u la re thor zo süu chüketuoe. Derei Ketholeshü u ki pukecü, khashücie, n ki chakecümia ki khashücie. Kehoupuorei n ki mhacha ro, khashü puo tsücie. Mu no mia n ki mha thepu nyü ro puo melie hiecie ikecü pushü. No chülie vi ba di, no n khie puliekevi puo la nu, no chü mota liro, süu kekrütakecü Ketholeshü u ki pushü. Di siro, we thie mia pete u ki mhachakezhamia pete tsütuo me, idi ketsotalie vi. Chieliko 111:5 nu pukeshü, mephro mevo mu mha pie mia tsü nyükecümia vilietuo. Puotou chü di puo sümia nie mezhaya isi. Puotou chü di puoe sümia nie mezhaya. Puoe khashü morokesuo, hamia tsü morosuo, hamia mha khakeshü nu lelie morosuo, morei hamia khruohishü morosuo, mu hanu lelie morosuokecü mhasi male theja süe Kepenuopfü thuo khapie u tsüyakezha. U bu chü morokesuo mu chüshükezhü mhasi süe Kepenuopfü thuo khapie u tsüyakezha Ketholeshü u ki pushüwe. Süla thie, khiepukelie hau nu, khiepulie mota di u bu ngukemezhie, kekhrie se di lhoushü morokesuo, thakie hako se di u ki pushü, mu thakie hau, uko ngukemezhie kekhrie Khristau thuo lhoupie u kieshüwatakecü, uko Ketholeshü nu ngulie. We puo, u bu thie u ngumvümia khrielie nukecü khapie u tsükeshü hau. We Kepenuopfü ngumvü chütuokecü ki puo u khrieshüwatakecü, Romiako 5:8, 9 nu phrülieya. We Kepenuopfü ze kepechie tuokecü nu, puo ngumvü chütuokecü nu, puoe u khriekeshü. Thie u bu nu Khrista zhorüli hau, Kepenuopfü zhorüli hau se di lhoushünukecü u ki cha bawe. Luk 6:56 nu pukecü, hau nie ngumvümia khrieliecie ikecü dze pu di, pukecü, nieko Puou mia ngumezhieyakezha tuoi, nie rei mia ngumezhieliecie kecü pu. Siro uko thie, uko pelekeshü mhatho hau, kekhrie pie u vie chüliete, kekhrie Kepenuopfü puo pie Ukepenuopfü chükecü, tuokeshü hau nu, we kimhie di u ngumvümia khrie kehie sashülie vi ga, ca kro puo keze di kerüchüshünyü, u ngumvümia la kecha chü khe, kecha kechü hau. Mathi 5:44 nu rei pukecü, derei a nieko ki pushütuo, nie ngumvümia khrielie, mu nie peseyakezhako la chalie. Mia puo la cha sedeta liro, ukoe süu bu vilie nyükecü la puo la chataya. Morei mha kevi bu puo ki vorlieketuo le di kecha chütaya. Mu u ngumvümia la kecha chü sedeta liro sü, we mha kezhatho, mha kekhotho sede batakecü sü rükrashü khe. Ca kenieu liro, thie Jisue u bu chülie nukecü u ki pukeshü hau se di lhoushü khe, the golden rule sidi puya uko, Mathi 7:12 nu pukecü, süla mia gei kedipuo chüshü ro nie nei shie, nie rei mia gei, süla mia nie gei kedipuo chüshü ro nie nei shie, nie rei mia gei sükemhie chüliecie. Kepelemia la thezho hau kekhotho kecü hau se di lhoushü khe. Ca seu liro, u kepele kelhou hau nu, chü morokesuo hau rübei le di lhouwa hie khe. Derei sükezie tuo shü morokesuo, sükezie tuo kehie sashü morokesuo, nu le süu se di uko lhoushü khe. Kelakelie pie a vie chüliete. A khunhie puo vo di teigei Kepenuopfü ze lhouta die ikecü nu le süu rübeita monyü. We metsü se tha rei tuoshü khe, we chülie re se tha rei chüshü khe, kepele kelhou nu miamia zhükecü kelhou hau se di lhoushü khe, cha dieu liro, Kepenuopfü pele di lhou khe, Kepenuopfü pele di lhou khe. Romiako 12 khuso 19 mu 21 ki puo u ki pushü khe, a khrieko mia gei nie khiepu hie zo di pie Ukepenuopfü nupfu tsatie shüwalie. Kekreilamonyü süu dze thupie kezhü khiepu sü a mese, a thuo süu chüshüwatuo Niepuue siya. Sikecüu monyü nie ngumvümia merütuo ro puo va chülie, chüshülie, terhütuo ro mha pie puo die shücie. No sishü ro mia zhü ketu chüpie puo tsü gei pfhekeshü mhie zotuo. Mha kesuo bu n ki kuolie hie, mha kevi se kesuo penyüliecie ikecü. Mha kevi se di nu mha kesuo mho kuolie nukecü. Khiepu hau khapie Kepenuopfü pelewa khe, Kepenuopfü pele di lhoushü khe, puoe vi, puoe dietho, puoe ketuca Kepenuopfü. Mu we süla pie puo pelewa di, chü mhie zo di u kelhou lhoushü khe. U ngumvümia khriekecü, khiepulie mo di lhouketuo kelhou hau, we kekuo süu kirapuo nu ngulietuo mu siro, kekuo süu we, teigei u zhakhra vi thedze chütuokecü Ketholeshü u ki pukeshü kekuo süu bu u kekuo chü di kelhou hau lhoulie vi we. Mathi 5:11 nu puoe pukeshü, a la mia nieko tha tsiu nie pese mu teidzü di nie gei die kesuo neiko pu ro, nieko theja kepfütho, nie neilie mu nie neithor zolie, kekreilamonyü teigei nie zhakhra vi se zotuokecü la. Sütuoi mia thiedzü nie mhodzüketuo siedzekesiko rei pese phi zo. Teigei zhakhrau vi thedze chüpie u pfhekeba nu le süu bu u tesü ze cha hau nu vo khe. Kijü nu Kepenuopfü puo kinu kevor nune khapie u tsüshütuo puo die nu pukeshü, nu le hau bu u chathapie u tesü ze ngukemezhie cha hau nu vo khe. Mia u pesekecü ki hiekelieu rübei mo we, derei kenei rei pie u tsüshütuokecü Ketholeshü u ki pushü. Thie themia pelhoukeshü Kepenuopfü themia bu kekhrie se lhouketuo la themia pethe pelhoushü, kekreilamonyü Kepenuopfü kekhrieu zokecü la. Puoe u bu mia khrieliekevi kekuo rei khapie u tsüshü, mu u tsüpie khrieliekeshü, mia bu u khrieliekeshü kelhou rei chüshüwe. Thie u ngumvümia khriekecü die hau nu, John Piper die puo pukeshü hau se di a die thela chüshünyü, nie ngumvümia khriekeshü geinu teigei zhakhrako pie n vie chülie lho. Derei teigei zhakhrako n vieketa la, teigei zhakhrako hako le medo menuoshü liro, no n ngumvümia khrielietuo idi pushü. Noule hau bu uko mia puopuo kecü tesü ze di thie Kepenuopfü u khriekeshü kelhou hau nu kekhrie se di u khiepu lie monyü kekhrie se di lhoukelie, zhapu kevimia chü phrekelie chü thienyü. Tsie uko thekha tsali kelilietuo, puotei khapie tsali krütanie tsü lashüya. Thekha tsali khu 361. U lieta ro pete keze sie tha di kelilietuo. No n kehou chü kesa lashücie, puo bu n lie chücie, puo bu kijü va pele lashülie, va pezie lashülie. Kemehou mu kengukemvü di kesi chüketuoko nu, hie ketseshü kekuo khashü, hie chü kesashücie. N dieko pie hie pethashülie di, hie cha va pezieshü. No ngukemezhie methuo chükeshü, hie bu rükratuolie. No hie khrie n nuo ketseshü, hieko kelakeshü hala, hieko bu rei mia khrieliecie, hie bu n die silie. Hie pethapie hie bu kecha chülie, hie bu n pfhe silie. N nu mia ngulie kemochie, mehie mezhie tuolie. Hie bu n mhodzü nu ba di, medo keviko silie, teisonhie n chaka medzi, n rüchü tuo zolie. Hie bu hie nu ketho se mia khrielie, seyie kehoupuorei, kengukemvü mhathoko khawalie, no hie khawa hiecie. Kesekesuo kegei kecü khawatuo n pu khashü, ngukemezhie hie kecü la, hie bu mia khrieliecie. Uko kehou thekha nu kerliete. Tsiedo ki ketsokeshü, Enoli Keneihienuo Tsikhanuo, mu Enoli Menuosenuo Tsikhanuo, siro kehou kekhashie, kehou ketsishie, pete rei, pete la sikra kese pie ba, mu hau nu mia puo bu nu rei tuota mo di, tha di kepekroshücie kecü se di pete pesishüya. Uko nhü kepethau thepfu di shühia, President North Camp, Kohima, Gideon International India nu vor di uko ki zapu chükeshü kemhie, uko kehou kekhashie, pa di kitie kinu uko mha kengulie di se di ministry hanu shüketuo, sü kenguketuo chülietuo, khriesarüko bu nu chalie nu kekhruohishütuo, pete pakecü ki mha kevi chüpie ministry hanu shüshücie kecü se di pete pesishüya. Tsiedo u mese nu zapu chükeshü pete pezie, tsüko geinunu Niepuu bu nu ja phipie pete tsükelieu chü thienyü, uko cie keze di thekha kecha chülienyü, kecha kechü teiki tsiedo Niepuu die nu mha kikecü puo n rüchülie shi, sü se di Niepuu ze kerüchülie, n tsopfü kekrei huo se Niepuu pfhü vor liro, sü rei se di Niepuu ze kerüchülie, idi thela nu uko die kepupfü, kepethapfü bu nu thela kecha chüshü di uko kehou hau bu nu tsikelie chülietuo, keze di kecha chülietuo we. Kekreido kemesa Niepuu Jihova, pezie mu n za tshewe za bu n zapu ze hie tsü, no hieko khrie, hieko ngumezhie, hieko chathashü, hieko bu nu a Niepuu n theja kesa, hie ler di a Niepuu n zapu tsü, no mhasi no tsüshü, hieko ruopfü chü pekreishü di, hie sikelie nunu hieko bu nu se di kesa chücie, hie pu lie di hieko kelhou kepesuo, rünuo di hieko n die se chü di, n kese chücie, Niepuu n pezie we. Teigei keba hieko Puo, n kekhrie ngukemezhie la nu, hieko bu Jisu Khrista la nu, n kedi rüvie nu themia chülaliekevi cha khrüpie hieko tsüshüketa la hieko kethezie pie n tsüshüya we. Khrista kedi rüvie nu, zhorüli hako pie hieko vie chükeshü, kiderei hieko rükuo mesi n pezie we. A Niepuu, hieko thie lhoukecüu nu, n thejako rükra di hieko nei tuoya, derei a Niepuu, hieko kelhou nu we, lhou pie n thejako tsolie moto tuokecü tei ze kese ba we, hieko kejo vashü hieko tsücie. A Niepuu, sidi n Kemesa Ruopfüu hieko ze ketuo bu, hieko chathashü di, hieko nu hüshü di, hieko bu thie Khrista kedi rüvie nu, zhorüli hako pie hieko vie chülaliekevi no, teisonhie hieko chathashücie. No hieko bu kekhrie se di nu, huoniehuo khrieshünukecü, hie ngumvümia rei khrieshünukecü, khepulie mo di lhoushünukecü, a Niepuu hieko la rüle. Derei Niepuu hieko Khrista kelhou mehoshütuo liro, hieko Khrista geinu kelhou hau ngutsiwatakecü, hieko bu kelhou sü meho di, kelhou hau lhoupie n zhapu kevimia chücie di, Jisu hieko rhalieketau za nu, n ki hieko mezhie meloya we. Amen.